Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Ilahi, kehadrat Allah dengan rahmat dan kasih sayangnya, dan juga dengan izinnya kita dapat meneruskan lagi tadabbur surah Al-Hujurat ini. Untuk rakaman untuk kali ini kita akan lihat ayat 13 ya. Semalam tu agak tak sempat ringkas, kita ambil ayat 11 hingga 13. Di ayat 11 hingga 13 ni adalah menerangkan tentang sifat-sifat yang harus ada, panduan Allah. Allah memandu orang-orang mukmin. Apakah sifat yang perlu ada, yang perlu kita jaga apabila kita hidup bersama mukmin dan dengan manusia yang lain. Itu dalam ayat 11 hingga 13 Allah menerangkan ada 6 sifat yang perlu ada, larangan-larangan Allah supaya jangan melakukannya di kalangan mukmin. Ayatnya ialah bermula, Ustazah hanya akan baca ayat 11 saja, ayat ini panjang. Itu a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhallazina amanu jatanibu katsira minaz zanni inna ba'daz zanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Jadi maknanya diharap semua sahabat tengok tafsir ya. Jadi terus kita pergi kepada huraian pengajaran tadabbur daripada ayat 11 hingga 13. Di ayat sebelum tu adalah Allah menerangkan tentang membimbing orang-orang mukmin tentang apakah akhlak yang perlu ada bagi seorang mukmin terhadap Allah dan Rasul. Dulu kita belajar dilarang kita meninggikan suara dan sebagainya, dilarang melaung-laung memanggil Nabi dan sebagainya. Tapi berikutnya ayat 11 hingga 13 ini Allah menerangkan sikap yang harus ada pada seorang mukmin dengan mukmin yang lain dan seluruh manusia secara umum. Iaitu dilarang dilarang kita menghina, merendahkan orang, meremehkan orang dan memanggil dengan julukan yang tidak baik, buruk sangka, mencari keaiban orang, mengumpat, mengadu domba dan sebagainya. Ya, ada 6. Jadi kita tengok satu-satu. Yang pertama, jadi larangan pertama, maknanya etika dan akhlak. Etika Islam dan akhlak yang dididik oleh Allah kepada hamba-Nya terhadap orang mukmin. Pertama, larangan merendah, menghina dan meremehkan orang lain. Ayatnya, ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa' asa an yakunna khairan minhun. Jadi di sini wahai orang beriman,
yang beriman pada Allah dan Rasul, jangan para lelaki menghina para lelaki yang lain. Kerana siapa tahu mereka yang dihina di sisi Allah lebih baik dari orang yang menghinanya. Atau mungkin saja orang yang dihina lebih mulia kedudukannya di sisi Allah daripada orang yang dihina. Jadi dalam siri yang lepas kita dah terangkan ada sebab turun ayat ini. Jadi disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah bersabda, Rabbu ash'ata aghbar zi timraini tambu anhu a'yunun nas law aqsama 'ala Allahi la abarrahu. Boleh jadi seorang yang lusuh dan berpakaian usang yang mata enggan untuk memandangnya, namun seandainya ia bersumpah atas nama Allah, Allah mewujudkan sumpahnya. Makna orang tu lebih mulia. Hadis riwayat Al-Hakim dan Abu Nu'aim. Jadi disebutkan juga di sini, mula-mula disebut la yaskar qaumun, jangan menghina para lelaki, satu kaum dengan kaum yang lain. Seterusnya wala nisa, diterangkan wala nisa min nisa'in. Yang di sini disebut pula perempuan. Kebiasaannya perempuan perintah atau larangan ke atas perempuan ni dimasukkan secara umum dalam larangan ke atas lelaki, jadi termasuk perempuan. Tapi dalam ayat ni khusus disebut nama perempuan. Nisa adalah perempuan. Perempuan tu pula dijamakkan, nisa plural. Tujuannya adalah untuk untuk menerangkan bahawa larangan itu tidak mencakupi hanya lelaki sahaja, bahkan juga larangan itu juga untuk kaum perempuan. Sehingga diatafkan, disambung waw tu huruf ataf, wala nisa, maknanya diatafkan, disambung terus. Ayat ni ayat penyambung dengan kaum perempuan dengan bentuk jamak. Kebanyakan perbuatan, kerana disebut dalam tafsir ini, kebanyakan perbuatan menghina dilakukan oleh perkumpulan kaum perempuan. Dan dalam hal ini Allah berfirman, jangan orang perempuan menghina perempuan lain. Siapa tahu perempuan yang hina itu lebih baik daripada penghinanya. Dan larangan ini juga hanya dilarang orang perempuan menghina kaum perempuan yang lain. Jangan perasan kita ni mulia, padahal yang kita hina itu lebih mulia di sisi Allah. Jadi janganlah berlagak kita lagak sempurna, lagak bagus, bajet bagus, kata Prof Mahaya kan. Jangan jadi bajet bagus, jangan perasan kita ni baik. Larangan ini juga terbatas bukan sahaja pada lelaki, bahkan juga perempuan dan juga seluruh umat manusia. Dan disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, innallaha azza wa jalla la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hadis riwayat Muslim dan Ibnu Majah. Allah tidak memandang, Allah Subhanahu wa taala tidak memandang pada rupa dan harta kalian, akan tapi Allah Subhanahu wa taala memandang hati dan amal perbuatan kalian. Maknanya Allah tak tengok pada rupa, pada harta, tapi Allah tengok pada hati dan ibadah kita, keikhlasan kita, sucinya hati kita. Baik. Itu pertama. Yang kedua dilarang ialah larangan mencela dan mengolok-olok orang lain dengan ucapan atau isyarat. Wala talmizu anfusakum. Jangan kalian mencela sebahagian lain dengan ucapan, dengan tindakan atau isyarat, mencela orang mukmin. Disebutkan di sini wala talmizu anfusakum. Jangan kamu cela diri kamu. Kenapa disebut diri kamu? Sebenarnya ialah mencela orang mukmin adalah sama dengan mencela diri sendiri. Sebab
Orang mukmin berada dalam satu kesatuan yang kukuh, dalam satu kesatuan golongan mukmin, macam adik-beradik yang hubungannya dekat. Jadi bila kita cela orang mukmin, bermakna kita cela diri sendiri. Begitulah ayat Allah yang begitu indah. Wala talmizu anfusakum. Jangan kamu cela diri kamu. Sehingga dianggap mencela orang mukmin, sahabat saudara semuslim itu seperti saudara semukmin itu seperti mencela diri sendiri. Dan disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa diriwayatkan oleh Nu'man bin Bashir, Rasulullah bersabda, al-mu'minun karajulin wahidin iza istaka ra'suhu istaka kulluh wa iza istaka ainuhu istaka kulluh. Orang mukmin seperti kesatuan seseorang. Ketika kepala seseorang sakit, seluruh tubuhnya ikut sakit. Jika matanya sakit, terasa sakit pula seluruh tubuhnya. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Muslim. Dan seterusnya, maksudnya menghina orang lain dengan mencela ke sana kemari, mengambur, fitnah dan mengadu domba adalah bentuk lams. Ya, talmizu, al-lams. Itu dimaksudkan dengan al-lamzu tu, dia ada 3 perkataan di sini. Al-lamzu, tanabazu dan satu lagi apa dah ingatlah. Iskhar tadi ya. La yaskhar. Jadi sukhriyah, la yaskhar tadi, jangan hina, tu hina. Al-lams, as-sukh adalah merendah diri seseorang. Sedangkan al-lams wala talmizu adalah membuka aib seseorang. Baik sesuatu membuka aib seseorang kepada orang lain, baik dengan sesuatu yang memanggil gelak ketawa atau lainnya. Berdasarkan hal ini, al-lams lebih umum daripada as-sukhriyah. La yaskhar tadi. La yaskhar. Yang ketiga, dilarang kita memanggil julukan yang tidak disukai. Gelar, Terengganu kata gelar, jangan gelar orang. Jangan kalian menggelar seseorang dengan julukan yang tidak baik yang membuatkan dia marah. Seperti kita gelar seseorang Muslim, kita panggil dengan dia hai fasik, hai munafik. Itu tidak boleh. Atau memanggil seseorang yang telah masuk Islam dengan wahai Yahudi, wahai kafir, wahai Nasrani. Tidak boleh sedangkan dia telah masuk Islam. Atau manggil sesiapa dengan panggilan yang tidak baik. Anjing, hai kedai, hai babi, adalah tidak baik. Kerana ini adalah panggilan yang menghina. Para ulama syariah menyatakan dia haram menjoloki seseorang dengan jolokan yang dibenci. Baik jolokan itu adalah sifatnya, bapanya, ibunya. Dia hina ibu dia. Tidak boleh. Adanya menghina gelaran ibu dia dengan panggilan julukan dia adalah salah. Dan Islam beri pengecualian kecuali jika seseorang terkenal dengan julukan yang tidak menyinggung perasaannya. Kalau julukan itu tak menyinggung perasaan adalah boleh. Julukan tersebut seperti julukan baik dan terpuji, maka kita boleh gunakan. Contohnya julukan baik ialah seperti Al-Atiq. Atiq adalah julukan gelaran pada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an. Begitu juga Al-Faruq adalah julukan pada Sayyidina Umar Al-Khattab. Saifullah gelaran kepada Khalid bin Al-Walid. Jadi itu antaranya. Bi'salismul fusuq ba'dal iman. Seburuk-buruk sebutan adalah seorang yang telah masuk Islam dan bertaubat lalu dipanggil fasik, kafir atau penzina. Sedangkan dia sudah bertaubat. Katakan seorang tu penzina, tapi kita panggil lagi penzina padahal dia telah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Maksudnya mencela seseorang yang sifat kefasikan, tanabus, maka ini adalah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah sebut, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Dan siapa tidak bertaubat dari larangan Allah dari 3 perbuatan tadi, as-sukhriyah, al-lamz dan at-tanabus, tanabazu, talmizu, la yaskhar tadi, ia termasuk orang yang zalim. Bahkan mereka menzalimi diri mereka sendiri kerana bermaksiat setelah taat dan menyebabkan dirinya diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya larangan keempat, iaitu pada ayat yang ke-12. Cukup. Baik, masa dah cukup. Kita pun rakaman ada limitnya. Jadi kita akan sambung ayat ke-12 tu di siaran akan datang insya-Allah. Jadi hari ini untuk ayat 11 ialah larangan merendahkan orang, menghina orang. Yang kedua, larangan mencela, mengolok-olok orang lain. Yang ketiga, memanggil dengan jolokan yang tidak disukai, gelaran-gelaran yang tak disukai. Jadi astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Kita tutup dengan tasbih kafarah, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.